Kayak makan semua. Makan dulu guys. Gila rambut lu sama Sen sama lu. Gua doang masih biru. Iya dong, gua gila. Kita makan dulu. Masih bersama Pak Rudi. Jet lag, nggak bisa tidur. Mau pakai apa? Peppermint. Bukan, itu pakai oil, pakai roll on. Mau yang mana? Yang hijau apa yang ini? Dua-duanya dicampur. Coba bauin dulu enakan yang mana. Tunggu, buka dulunya gimana nih? Coba ini enak gak baunya? Mau ini? Dua-dua. Oh Oke, ini udah pakai breathe again dulu. Coba awas sini. Di belakang. Sebelah sini juga. Terus dicium-cium. Ini? Buka dulu dong. Tunggu bukanya gimana sih nih? Buka dulu ya. Mama bukain dulu. Duh, ada yang udah ngorok tuh di situ tuh. Udah jangan banyak-banyak. Ini enak gak ini? Stress away. Dia maunya dicampur. Mama juga mau pakai Gimana bos baunya? Enak. Suka? Kayak peppermint. Oh mirip peppermint. Kalau dicampur sama itu jadi kayak peppermint. Terus enak baunya? Enak tidur nggak kira-kira nih? Oke coba tidur coba tidur. Saya nggak bisa tidur. Oh belum bisa tidur, nanti dicium-cium wangi kali bisa tidur nih. Ya. Seru-seruan nih. Pasti selalu. Ajarin gue ya. Siap. Cara ngevlog gimana? Bungkus. Siap. Mr. Fahmi Lemon. Welcome to Wellington. Thank you New so much. Zealand. This is the first time I'm here. Asik. Ya benar bahasa Inggrisnya. First of many. First of many. Oh amin. Jadi nanti First of banyak many. lagi di sini ya. Ini Mbak Gigi. Hai. Ini dia nih. Gimana? Udah Welcome sampai to di- Windy Terima Wellington. kasih. Ya. Di jalan-jalan di apa? Korea. Ini namanya Mount Victoria. Jadi kalau ke Wellington harus ke sini. Harus kesini begitu dan Ini lihat kudu. pemandangan. Dan di sini adalah tempat yang sangat indah. Ini mumpung karena lagi cloudy aja ya. Iya nih. Kalau lagi nggak cloudy itu clear blue sky ya. Bagus banget. Mau hujan ya? See, and then my brother. What's up, brother? Kita di atas. Mount Victoria. Mount Victoria. Seru. Ya, akhirnya kita bersama seru-seruan di sini sama Raffi. Oke, kita lanjut. Sebuah roti berlapis cream cheese. Ini dia. Wow, mantap. Ada beli ya guys?